Kui sul on hästi läinud, siis esimene värav. Ta on uus Meremaa vastu, Alek Okarenal. Väga naljakas soeng oli, et see jääb ka palju peale. Ja miks Viljandi poiss peaks jõudma nagu Liverpooli. Aga ma mäletan seda nii hästi, et ma tahtsin ja see oli mu unistus. Isegi kui oleks nagu meistrite liiga võitnud, et wow, et see oli nagu väga saavutus, et kui suur osa sul nagu sellest nagu võitmisest ka oli. Et. Üks jalgpalliklubi ühendab nagu tervet saart ja siin saarel on 1,6 miljonit inimest. Et. See riietusruum ja riuruum. Et. See Itaalia seeria ongi selline taktikaistide pärusmaa. Siin on paar üksikud ka, nagu, kes siin norskavad ja ei lase teistel magada. See viimane tuba? See viimane tuba nüüd 114 on siis minu ja kreeklase päral. Kui juba nagu Eesti õhuruumi nagu juba sisse tuled, siis tunned, et nagu südamalt läheb soojaks. Minu ajaks on jah, Eesti kõige parem koht. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Coolbet, aus ja eestimaine. Tema on Ragnar Klavan. Tavaline Viljandi poiskel oli suur unistus saada tippjalgpalluriks ja vallutada maailma suurimad vutiareenid. Täna on ta läbi aegade Eesti parimaid jalgpallureid, kui mitte parim. 34-aastase mehe karjäärikäik on meie riigi väiksust arvestades fenomenaalne. Tema isa Tsintar Klavan jõudis Eesti rahvuskoondist esindada 19 korda. Oja arvel on mängijaga oluliselt enam, täpsemalt 125. Enam kui 16 aasta pikkuse koondise karjääri jooksul on meie kaitseliider vastaste võrgu üles leidud ise kolmel korral. Kõigil jääb meelde debüüt, siis kui sul on hästi läinud, siis esimene värav. Mäletad sa seda värava? Jaa, mäletan uus Meremaa vastu, Alek Okarenal. Ma isegi mäletan sõjapäevast, et väga naljakas soeng oli, et see jääb ka palju peale. Et see ja muidugi ma arvan nii-öelda minu jaoks see koondise tipphetked on kindlasti see valitsükkel, kus me jõudsime play-offi. Et kogu see tsükkel ja noh, mis see üks valitsükkel pea kaks aastat, mis tuleb seal kokku ja kui sinna play-offideni välja jõuda, et selle kahe aasta see meeskonna vaim ja kõik see sünergia oli nagu nii hea ja nii paigas, et see oli nagu sinna oli nagu lihtne ja neid emotsioone oli nagu lihtne saada seal. Juba 16-aastaselt aitas ta kodulinna jalgpalliklubi Viljandi tuleviku Premium liigas viiendaks. Aasta hiljem krooniti ta FC Flora särgis mängides Eesti meistriks. 2004. aastal siirdus ta Norra Vålerengasse, kes lõpetas meistriks tulnud Rosenborgiga samadel punktidel end pidi leppima hõbemedalitega. Järgnesid aastad Hollandis Almelo linnaklubis Herakles, kus aitas äsja kõrgseltskonda tõusnud klubil kindlustada püsimajäämist eliidi sekka. End 2009. aastal liitus ta AC Alkmaariga, kellega tuli koheselt ka Hollandi meistriks. See oli selle klubi teine ja samas tänini viimane kord oma riigi parimana võidutseda. Järgnes siirdumine Saksamaale Bundesliigasse, kus Bayerimaa linna Augsburgi klubi saavutas 2015. aastal oma klubiajaloo parima tulemuse, kui hooaja lõpus leiti end tabeli viiendalt realt ja ühtlasi Euroopa liigast. Siis tuli Jürgen Kloppi kutse Liverpooli, kus ta aitas esimesel hooajal kuulsa sadamalinna veel kuulsamal esindusklubil üle mitme aasta tõusta Premier Leagueis top 4 sisse ning jõuda aasta hiljem ka UEFA meistrite liiga finaali. Ragnar Klavan oli esimene eestlane, kes mängis meistrite liiga alagrupi turniiril.
kui ka esimene eestlane, kes mängis maailma tugevaima klubiturniiri play-off faasis. Meistrite liiga võit Liverpooliga jäi saavutamata, kuna tunamullu suvel siirdus ta Itaalia kõrgliigasse, Sardiinia saarele Cagliari Calciosse. Ka siin ei jäänud Klaavani osalemisel klubi märgatav tõus turniiritabelist tulemata. Hetkel ollakse tabeli kindlad keskmikud, veel mõni kuu tagasi flirditi eurokohale jõudmisega. Nii võibki tekkida ju küsimus, kas senine karjäärikäik on olnud õnn või teadlik tegevus? Eks seal kindlasti mingil määral on mingisugune õnnefaktor asjas sees, aga kindlasti on ka teise faktoreid selles suhtes, et kui need asjad nagu mitmed kordi nagu järjest juhtuvad, siis see ei saa olla ainult õnnefaktor. Et, ja kindlasti ma ka ei pea ennast nende kõikide asjade nagu nii-öelda talismaniks, et kui mina tulin, nüüd need asjad hakkasid nagu juhtuma. Et, aga minu jaoks alati, kui need üleminekud, mis on toimunud eriti nagu viimasel ajal, siis ma olen alati suhelnud peatreeneriga, kas peatreeneriga, spordirektori, presidendiga, et mis ikkagi visioon on, kuhu te tahate edasi jõuda, mis on selle lähima paari aasta nagu selline idee ja need asjad, mida tahate korda saate jalgpallis. No okei, välja arvatud Liverpool. Kui Liverpool tuli, siis oli kohe. Siis ei olnud vaja mõelda. Tegelikult ennegi Liverpooli minekut samamoodi ma suhtlesin Kloppiga. Suhtlesime sellest, mis saab, mis see minu positsioon on, kuidas ta mind näeb seal ja kõik need asjad läbi. Et see annab ka nagu nii palju nagu selgust juurde ja saada aimu, mis nagu seal klubis võib toimuma hakata. No, okay, kui on seal treenerite muutused, et kindlasti muudavad asja, aga kui jääb see sama treener, siis tal on mingisugune idee nagu sinust kui jalgpallurist. Aga jah, samas ka peab natukene õnne olema, et nagu ei jõuda sinna maale, et maha istuda ka selliste klubidega. Et. Sa jõudsid ju nendega meistrite liiga finaali, mis küll kaotati Real Madridile. Aasta, kas kahju ei ole, et sa seda lepingut seal lõpuni ei olnud, et aasta hiljem oleks tulnud äkki ka meistrite liiga võitjaks? Ma ei olnud aga kindel, et 100%, et need numbrid jäävad saavaks, mis mul esimene kaks aastat oli. Et selline 20 pluss nagu mängu tuli nagu hooaja peale, mis on nagu väga okei näitaja Liverpooli eest. Et kui need numbrid oleks nagu allapoole läinud, siis ma ei oleks nagu tundnud ennast. Isegi kui oleks nagu meistri liiga võitnud, et wow, et see oli nagu väga saavutus, et see oleks nagu pigem jäänud selliseks märgiks su nagu CV-s ainult, et jah, sa oled võitnud, aga kui suur osa sul nagu sellest nagu võitmisest ka oli, et see oli ka nagu üks põhjusid ja teine põhjus oli muidugi see, et tulla Serie A's leping siin, selle lepingu pikkus ja kõik need asjad kokku. Et. Ragnar, see on nüüd Sardiinia Arena, see on sinu koduväljak, et kuidas sa seda staadionit siis iseloomustaksid, kuidas siin mängid on? Mängid on hea, et kompaktne ja võrreldes teiste klubidega, et on staadion väiksem, aga vähemalt on kogu aeg täis ja melu käib, et eks see staadion sai ka tehtud neil niimoodi, et nad vanapeale enam ei tohtinud mängida, mis oli juba ohtlikuks jäi pealtvaatajatele, siis nad siin kolme kuuga äkki panid selle asja siin kokku, et väga tublid. Ja see vana staadion, ma saan aru, on siin samas kõrval ja siis nad ikkagi loodavad varem või hiljem selle rekonstrueerida või suisa uue ehitada? Nad ehitavad täitsa uue, jah. Nüüd nad saidki linnaga kooskõlastatud selle plaani, et äkki 2-3 aasta pärast peaks valmis olema, et loodame, et ka nii läheb. Et. Aga kuidas see publik siin teid vastu võtab ja kuidas see publik teisse suhtub? Väga hästi, et eks nad saad ka aru, et me oleme Sardiinia, et võrreldes
maismaaga teistest eemal ja eks nad ennast tituleerivad ka rohkem kui, kui nad on sardiinlased, kui itaallased. Et, et see on ka nagu nende jaoks, Cagliari Calcio on nagu terve Sardiinia klubi, mitte ainult Cagliari linnaklubi. Et see on terve Sardiinia nii-öelda märk võib öelda? Kindlasti, et siin vaatad ka mängupäeval, kus siit üle saare bussidega tullakse kokku, et seda mängu näha. Et see on nagu väga tore, et see nagu üks jalgpalliklubi ühendab nagu tervet saart ja siin saarel on 1,6 miljonit inimest, et neid kõiki see ühendab. Kõige hullemaid tifoosisid siin ei ole, et mis on Roomas ja Laatsios ja võib-olla Interis, et, et on rahulik, aga, aga mängupäeval nad tead ikkagi piisavalt lärmi, et siin nagu õhkkond on mõnus. Siit tulete te peale, näitad sa meile, kus on need nii-öelda tagatoad äkki? No vaatame, kas me saame siin mõnda sisse. Aga korralikult te siit, kui te tulete, see emotsioon ikka muusika asjaga kujutakse korralikult üles. Siin ongi tavaliselt paremal pool on siis vastased, vasakul on meie kohtunikud siin ja siis on minek. Aga kus teie oma riietusruum siis on? Riietusruum on siin pool. Nii. Siin on siis eesruum ja siin taga on siin on siis riietusruum ja riiuruum. Et kus siis sinu koht on? Minu on seal. Urugailase ja siis tähendast siis kolmas ja neljas värava? See on nüüd siis praegu neljas väravaht, et muidu ma olin Sloveeni kõrval, Walter Pirsa kõrval, aga ta on vigastatud praegu. Ja vaatan, et ikkagi ka see Jumala nii-öelda tähtsus siin ühiskonnas on ka kõrvasti kenasti välja toodud. Jah, et siin on väga, väga usklikud inimesed on. Aga mis siis siin nende riietusruumide ees on? On massaasiruumid, muud ruumid? Massaas ja taga on treenerite riietusruum. Siis veel edasi on äkki selline kerge aktiveerimistuba. Rannariga siin vist rohkem eriti midagi vaadata ei olegi, et kõik nagu täiesti tavaline, nii nagu on klubides. Jah, et mingid salatuba siin kindlasti ei ole. Terve koridor on seda ajalugu täis. Siin see on David Astori särk, number, mis on saadetud puhkusele. Ja Gigi Riva. Gigi Riva, jah. Kõige legendaarsem Cagliari mängija, et kes oli siis selle ainukese meistritiitli nii-öelda üks peaarhitekt 70-69-70. Tunamullu suvel saabus Klaavan Cagliarisse suurte ootustega. Ikkagi mees maailma absoluutsest tipust, Liverpoolist. Ent algus oli keeruline, kuna vana kannakõõluse vigastus painas teda endiselt, mis saatis ta mullu jaanuarist lõpuks operatsiooni lauale. Sealt see taastumine oli nii ja naa ja peale seda veel mingisugused kerged vigastused sinna otsa selle foonil, mis oli kõik nagu selle ahilkaga seotud ja et see kõik jätab nagu mingisuguse jälje ja siis muidugi see nii-öelda ka kerge nagu kõhklus su peas nagu, et kas tõesti nagu hakkab nagu nii halvasti minema see karjääri lõpp, et ja nüüd ongi nagu praegusel hetkel nagu nii hea meel, et nagu asjad liigud ülesmäge ja et asi ei olegi nii hull, et ja sellepärast ongi nagu ka enesetunne paremaks läinud ja mängud tulevad paremini välja. Vana hea mänguvorm hakkab nagu tagasi tulema, kus kindlus ja kõik tulevad, et käimas oleval hooajal on Ragnar kindel põhimees. Mulluse hooaja mänguminutid olid koos juba jaanuariks ja tulnud on ka klubilt tubli edasiminek. Kui eelmine hooaeg võideldi liigasse püsimajäämise nimel, siis praegu ollakse 20 meeskonna konkurentsis tabeli keskel. Cagliari pole suutnud kõrgliiga hooaega esikümnes lõpetada terve viimase kümnendi jooksul. Nüüd on see reaalne. Eestlane on klubi mängijatest vanuselt kolmas mees ja üks võistkonna liidreid. Ma arvan, et Cagliari Calcio klubi nad üleminekuturul kindlasti tegi nagu väga, väga häid lükked, et nad kasutasid selle Barella nagu raha hästi ära ja need üleminekud siin eriti nagu keskväljal, kus on nagu
väga, väga suur vahe võrreldes nagu eelmise aastaga, et, et selle aasta nagu keskväli on nagu pigem ja see nagu ühendus, nüüd see õige ühendus kaitsete ja ründajate vahel ja samamoodi nagu ründajate mängijate ja kaitsete vahel. Et seal kõik need hästi toimivad samamoodi, see üleminek Marco Roog Napolist ja Nangolan Nandes, kes Boca Juniorsist toodi ja nad kõik on nagu ennast nagu väga hästi ära tasunud ja õigustanud. Et jalgpalliklubi ja jalgpallimeeskond, see on nagu pusle, et kui sa need õiged tükid nagu saad õige küljega sinna kokku pandud, siis, siis need asjad hakkavad toimima. Et... Ent selle pusle kokkusaamine on väga keeruline ülesanne, sest tükid ajas pidevalt muutuvad. Rolando Maranni käe ajal alustati hooaega muinasjutuliselt. Ehkki kaks esimest matsi kaotati, siis edasi kuni detsembri keskpaigani tunnistati vaid võite ja viike. Võideldi suisa meistrite liiga kohanimel. Vaid korra varem on Kaljaril olnud liigas samasugune võimas start. See juhtus täpselt 50 aastat tagasi, kui Sardiinia klubi krooniti esimest ja seni viimast korda Itaalia meistriks. Järgnenud 12 mängu kulgesid aga võiduta. Ja nii sai peatreener tööst priiks. See Itaalia seeria ongi selline taktika... taktikaistide pärusma. Et selle peale nagu pööratakse palju tähelepanu, väga palju trenne nagu toimub nagu läbi selle võtme. Rolando Maranni asendajaks toodi Walter Senga, mees, keda võib pidada aegade üheks parimaks väravavahiks, kes 90. aastal võitis kodusel MM-il Itaaliaga pronksi. Milline see atmosfäär riietusruumis on? Atmosfäär riietusruumis on nagu, nagu väga hea. Et, isegi siis, kui ma nagu mõhkugi itaalia keelest veel aru ei saanud, siis nagu ei näha, et nagu mängijad ja kõik on nagu hästi, hästi sõbralikud ja nagu üritavad aidata, et need vähesedki, kes nagu inkat jagasid, et siis nad üritasid nagu, nagu aidata ja see näitabki, et sellised asjad nagu tekitavad ühte kuuluvuse tunde ja isegi kui kõik inimesed, teised inimesed, telekommentaatorid, kõik on juba alla andnud selle nagu mõndades mängudes seisupoolest, siis nagu see meeskonna jõud ja see energia ja kõik see tuleb seal välja. Et... Mulle tundub, et sa oled oma valikutega rahul? Kindlasti, et võrrelda ka nagu individuaalses plaanis ja selle aasta nii-öelda klubi nagu arengut ja kõike seda, et see on nagu väga, väga positiivne, et eelmine aasta nagu tundus selline nagu nutusem, et eks selle klubil oli ka nagu raske hooaeg lõpus muidugi püsima ilusti, aga seal poole hooaeg pealt ja mul endal seal need igastused asjad, et siis nagu tundus nagu päris raske, aga noh, ütlengi, et peale vihma tuleb alati päike. Ragnar, räägi lühidalt, kus me oleme ja mis siin on? Me oleme Kaljari Kaltsio treeningkeskuses, mis on Kaljari linnast natukene väljas, selline 10-15 minutit sõita. Ja siin me siis teemegi trenni ja oleme... Ööd veedame, kui me oleme enne mängu, peame meid siia kinni pannakse, et siin see kõik toimub. No, mis siin väljas on? Mis teie kasutada on? Siin on kaks murukattega väljakut. Naturaalse muruga on esinduse jaoks. Seal taga on kaks kunstmuru, mis on rohkem primavera ja noorte jaoks, kes siin treenivad, et siin kaks gruppi teevad, et vanused primavera ja U17 äkki. Ja siis siia taha jääb on klubihoone. See on siis see suur maja siin? Ja, kus siis me ööbime, kus on köögid, kontorid, kogu selline pool toimub. Ja siis seal pool taga on riietusruumid, jõusaalid ja natuke eraldi seal. Ja siin on, ma juhin tähelepanu, siin on bassein. Siin on bassein, jah. Et väga palju seda ei kasutata, et aga noh. Itaalias peab bassein olema? No, siukses kohas kindlasti, muidu on halb mulja, et kui sul basseini ja palmipuid ei ole siin. Aga kuidas sa üldiselt hindad, et sa oled olnud erinevate klubide juures erinevates treeningkeskustes, et millised need tingimused siin Kaljaris Serie A's on? Väga head on, et
ega millestki nagu puudust ei tule, et okei, muidugi kui sa tuled nagu Liverpooli pealt tuled, siis muidugi on asjad natuke teistmoodi, aga pigem Liverpoolis on selline luksuslikumad asjad, aga see tuleb ka selle klubi mastaabi ja finantsi pealt, et aga siin on kõik olemas, mis on vaja ja isegi natukene rohkemgi, et selle üle kindlasti saa nuriseda. Ja peegeldab ka mõnes mõttes võib-olla hästi seda kohalikku nagu mentaalsust ja kohalikku lihtsust. Jaa, kindlasti, et kõik on olemas, aga kõik on nagu lihtne, et selline üle võlli ei ole mindud ja ma arvan, et see on ka nagu väga tähtis, et samamoodi need mängijad, kes siin on ja kõik on nagu tavaliselt rahulikud ja teevad kõvasti tööd ja nagu näha, siis selle loojal on see töö ära tõsnud ennast. Me oleme nüüd sisse jõudnud, see on selline kokkusaamise koht siis just siin. Jah, seal taga on köök ja kus me sööme, aga see on nagu Itaaliast jaoks ikkagi pühamu. Et selles suhtes kohvi ja espresso, see on ikkagi A ja O siin. Peale söömist terve meeskond on siin selle espresso baari leti ääres ja kõik võtavad oma kohvi. See oli ka väga huvitav selline, see ongi nii suur kultuuriline erinevus, et kui Itaaliasse tulid, siis kohvi on ikka nende jaoks ikkagi väga-väga tähtis asi ja sa näed, et terve meeskond koos kõik joovad oma kohvi ära ennem kui minnakse koju või kuhugi laiali, et kõik võtavad oma selle väikse tassikese ja siis minnakse laiali. Kui mul oli see Achillese vigastus, ma käisin Barcelonas seal arstiga ja meie arst Italiano, me olime Barcelona lennujaamas ja tellisime espressot ja siis oli nende jaoks espresso on ikka väga vähe. Ja siis pandi nagu nende jaoks see kafe lungo, nagu pikk kohvi on ja siis ta läks nii närvis, ei ole espresso, hakkas selle õiendama kõigiga, et need on nagu väga-väga spetsiifilised. Aga sellised kultuurilised asjad on vist väga tähtsad? Kindlasti ja ma ütlen, et ma olen väga õnnelik, et ma olen nagu nii palju erinevaid kultuure ja kultuuriruume nagu näinud ja veel nii lähedalt ja ajaliselt ka, et see on nagu suur vahe, kas sa oled mitmeid aastat nagu koha peal või sa käid 7 päeva kuskil puhkamas, et väga huvitav on näha, kuidas need kõik asjad toimivad ja mis mustrid nagu igas kultuuris on. Aga lähme edasi. Mis siin edasi tuleb? No edasi siin, kui alla minna, siis on veel kontoriruume ja minust on äkki pressikonverentsi tuba. Siin on siis veel paar kontorit, kus siin on team manager ja pressi esindaja. Vasakule jääb selline kerge puhketuba siin biljard telekas. Siit edasi nüüd ongi meeskonna toad tulevad, et siin me kõik olemegi, kui meil on kodumäng, siis üks päev varem tuleme siia, oleme kõik koos, sööme ja siis on tuvadesse minek. Kas teil on kuidagi tuvad ära ka jaotatud, et kes kus on? Eks ta vaikselt jah, nagu nii-öelda loksub paika, kes kellega on kauem on ja kes kellel sellised unegraafikud samad on. Siin on paar üksikud ka nagu, kes siin norskavad ja ei lase teistel magada. On ka sellised? No kahjuks on, jah. Üks on see, kes meil on kolmas äravaht, kes öösiti käib ringi natukene, jah. Ja see viimane tuba? See viimane tuba nüüd 114 on siis minu ja kreeklase päralt. Aha, miks kreeklasega koos siis oled? Ma tea, et ma arvan, et alguses ka, kui me mõlemad siia tulime, et ega me väga nagu italianat ei jaganud sinna, siis pandi meid kokku, et me saaksime koos siin natuke nagu suhelda. Kas võib korra sisse ka vaadata? Jaa, kindlasti. Noh, sinu järel. Üks, millega minu meelest kõik sportlased silma paistavad tegelikult. Üks kõik kui kõva mees sa oled, tingimused on ikka tavaliselt sportlikud ja skeetlikud. Jaa, ega see ongi väga okei, ega mis sul nagu väga vaja on, voodi on olemas. Teleks on olemas, vets on olemas, kui jäda tuleb peale. Et selles on ka teie klubi kõige suuremad staarid koos sinu, kes sina seal hulgas. Kõige lihtsamates, tavalisemates vooditas. Jah, et kõik on olemas ja mis eriti tänapäeval veel noorematel ja veel kõigil tähtis on, et kui wifi on sees, siis on igal pool hea olla. Ma mõtlesin, et kõige tähtsam on see, et telefoni saaks laadida. No see ka, jah. Itaalia 3-4 tärmi hotell. Itaalia 3-4, jah, selles suhtes. Tõete siin kord nädalas? Põhimõtteliselt küll, jah. Kui üks mäng nädalas on ja kodumäng, siis me oleme korra nädalas siin. Aga võõrsil on?
siis me lähme päev varem sinna kohta, kus meil mäng on ja siis jõubime hotellis. Tere kallis Eesti jalgpalli. Mullu detsembris sai Ragnar Klavan oma nimele veel ühe rekordi, kui kuulutati 7. korda Eesti aasta jalgpalluriks, seejuures 6. korda järjest. Suuri tegusid. Uus kultuur, uus liiga. Ja ükskord me võidame niikuinii. Eesti koondise, Eesti esindamine üldse, selle Eesti riigi, Eesti lipu, see on nagu nii tähtis. Kedagi see armastus nagu Eesti vastu või kodumu vastu võib nagu niimoodi kokku võtta, et kui alati, kui ma nagu lennukiga kuskilt nagu tagasi tulen nagu Eestisse, siis põhimõtteliselt, kui juba nagu Eesti õhuruumi nagu juba sisse tuled, siis tunned, et nagu südamalt läheb soojaks ja tunned, et sa oled nagu õigesse kohta jõudnud, et minu ajaks on jah, Eesti kõige parem koht. Ja sa olid öelnud ka, et karjääri lõppedes oled ikkagi Eestisse tagasi tulemas. Kindlasti, et juba praegugi mu 5-7-aastane poeg nagu suruvad nagu väga kõvasti juba nagu, et pigem, et nagu issi nagu, et kaua sa jõuad mängida, et lähme juba koju ära, et aitab küll sellest, et nii nende jaoks kui mu abikaasa jaoks on kindlasti Eestise koht, kus me elame. Aga sini, kuni karjäär kes käib, töötad siin siis suursaadikuna? Jah, kuna Sardinas ei ole kedagi, siis keegi peab selle nagu vastuse enda peale võtma. Kas keegi on tulnud ja küsinud ka sinu käest mõnikord Eesti kohta midagi? Ikka on, aga kusjuures ma olen nagu positiivselt üllatunud, et väga paljud nagu juba teavad Eesti kohta ja väga mitmed on nagu käinud ja Tallinnas ja noh. Okei, selles suhtes põhimõtteliselt nad teavad ainult Tallinnat, aga noh, asi seegi nagu, et ma ajatan, et kui ma Hollandisse läksin mängima, siis oli põhimõtteliselt nagu lätlane ja Riiast olin kogu aeg, et noh, lõpuks me ei jõudnud enam neid parandada ka, et mõtlesin, jah, ma olen jah lätlane, et siis olid nagu asjal on natukene halvemad, aga praegusel hetkel juba tundub, et Eesti on endale nime teinud ja asjad lähevad paremaks. Ometi said koondise fännid teda Eesti sinises särgis mängimas näha mullu vaid septembris. Peamiseks põhjuseks olidki nii vigastused, kehale vajaliku puhkuse andmine, kui ka kolmanda lapse tütar Luna sünd oktoobris. See viis pool elu rahvuskoondist esindanud mehe arusaamiseni, et enda tervise ja pere ja professionaalse karjääri huvides on ta sunnitud koduma esindamisest tagasi tõmbuma. See ei ole nagu kindlasti see, et ma nüüd mitte kunagi enam Eesti koondist ei esinda. Et seda ma ei ole välja öelnud, et ma olen nagu koondisega lõpparve teinud. Et kui mingil hetkel, kas järgmine või ülejärgmine aasta, ma ei oska öelda, kaua mul see karjäär veel kestab. Et kui peaks selline kokkulangevus olema, et mul on kõik hästi ja koondisel on abi vaja veel, siis võib veel asja saada, aga mingit kindlat vastust ja sellele ei ole. Et ma praegu saan aru, et su mõte on ikkagi see, et pidada väikene paus, sest ei ole ka suuri ja tähtsaid nagu valikmänge Eesti koondisel tulemas. Jah, seda ka, et ja praegusel hetkel oli nagu peafookus see, et uuesti kõik asjad korda saab ja nii-öelda ma siin tipliigas veel nagu maksimaalselt saan karjääri teha. Iga sportlase ja jalgpalluri viimased aastad, et sa pead olema väga nagu hoolikas ja läbimõeldud plaan peab olema, kuidas sa nagu seda lõppu siin teed, et kui sa tahad endast maksimum kätte saada, et sellepärast tulebki võelda ja vaadata ja nii-öelda päev korraga võtta ja mäng korraga. Ei ole nagu ka suurt plaani või suurt ideed, ambitsioon kuhugi jõuda, siis nende väikeste ambitsioonidega tuleb küll aagi kätte ja siis seal edasi liiguvad. Samamoodi, kui ma ei oleks väikse poisina Viljandis mõelnud, et ma tahaks kunagi Premier League jõuda, et ma ei tea, kas ma oleks jõudnud, et see oli nagu selline väga utoopiline unistus, kui sa mõtled, et Viljandi väike linn seal natuke vähem 20 000 inimest ja miks Viljandi poiss peaks jõudma nagu Liverpooli. Aga ma mäletan seda nii hästi, kui ma tahtsin ja see oli mõnistus ja see nagu on mind nii palju edasi aidanud.
Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Coolbet, aus ja eestimaine. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Isotooniline alkoholivaba nisuõlu. Ale Kokilt. Parim pärast füüsilist pingutust. Tele 2 tuletab meelde. Väljas liikumine muudab inimesed rõõmsaks. Jaluta. Hinga värsket õhku. Inspireeri end. Tõsta oma dopamiini taset ja oma energiat. Hakka ise enda bossiks. Murra rutiinist välja kiireima internetiga, mida leidub 99% hapnikus üle Eesti. Tele 2. Me mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Kõik algas sellest, kui Mart ütles, pööra paremale. See on otse tee. Ja siis kõik algaski. Ma tulen kohe tagasi. Käin lihtsalt piima ostmas. Võimsad lood algavad alati lihtsatest asjadest. Renault Kadjar. Liigu edasi avastuste poole. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner.